מען האלט אין סעיף ז', סעיף ח', אבער לאמיר איבעררעדן די נקודות. ער ברענגט אז ער ברענגט פון פריערדיגן רעבן אז דער ענין פון עדות חוקים ומשפטים אין פשטות איז דא דריי סוגים, פאראן מצוות וואס זענען עדות, פאראן מצוות זענען חוקים, פאראן מצוות זענען משפטים. און ער זאגט אז אין יעדער מצוה פאראן אלע דריי ענינים. יעדער מצוה איז דא אי וואס איז עדות, אי וואס איז חוקים, וואס איז משפטים. אין פשטות וואס איז דאס? משפטים איז א ענין וואס על פי שכל. ווי די גמרא זאגט אז אויב ער וואלט נישט געשטאנען וואלט מען עס אליין געדארפט מחייב זיין. למדנו שניות מחתול גזל ממנו מלא וכו'. עדות איז א זיכרון אויף א געוויסן ענין. שכל איז דאס נישט מחייב, אבער שכל קען מסכים זיין אויף דערויף. חוקים דאס איז א זאך וואס שכל קען גארנישט מסכים זיין. חוקי חקקתי גזירה גזרתי. נישט אז שכל נישט מחייב, שכל נישט מסכים. און מען זעט אין מצוות אלע דריי זאכן. מצוות ווערן אנגערופן בשם עדות, דאס איז ויקם עדות ביעקב ותורת העם בישראל, תורה איז ישראל און מצוות רופט ער אן יעקב, עדות, ער רופט אלע מצוות זענען עדות. ווייטער בנוגע דעם טעם איז אויף בנוגע חוקים, ס'איז דא אין אלע מצוות איז דא דער ענין פון חוק, אפילו די מצוות וואס האבן אויף זיך א טעם, אבער די פרטים אויף די פרטים איז אן א טעם, אזוי זאגט דער רמב"ם מורה נבוכים, אז אויף די פרטים איז נישטא קיין טעם. ממילא איז דא דער ענין פון חוקים אין אלע מצוות, און צוריק דער ענין פון משפטים, וואס איז יעדע ענין פון טעם אויך דא אין אלע מצוות, אומעטום איז דא עפעס א ענין פון טעם, מער ווייניגער אבער דא א ענין פון טעם. צו פארוואס הייסן די חוקים און די משפטים, דאס איז יעדע וואס איז רובם די עיקר עניינים, דאס איז עיקר עניינים וואס איז חוקים אף על פי אין געוויסע זאכן איז דא א טעם, און דא פארקערט עיקר עניינים משפטים אף על פי וואס אין די פרטים איז נישטא קיין טעם, אבער בעיקר דאס. וואס וואס איז דאס אבער אין רוחניות? און דא אין יעדער מצוה פאראן אלע דריי זאכן. טייטש משפטים פאראן א מצוה דארף ממשיך זיין דריי עניינים, פאראן דער ענין פון ממלא כל עלמין, פון סובב כל עלמין, פון עצמות אור אין סוף. ממלא כל עלמין איז א זאך וואס מ'קען פארשטיין אין שכל. וואס מ'קען פארשטיין. דאס איז סתם זאגן א זאך וואס הייסט מ'קען פארשטיין? מ'קען גארנישט נישט פארשטיין. די נידעריגסטע דרגות, נישט נאר אין אלקות, אין נבראים, ווייסן א מלאך, מיר האבן נישט קיין ציור ניט וואס דאס איז, מיר פארשטייען גארניט. מכל שכן אז מ'רעדט וועגן דעם אור אלוקי וואס איז מחיה די נבראים, וואס איז מהווה די נבראים, אוודאי מיר וויסן ניט. ביז עד כדי כך שטייט אין חסידות איינע פון די טייטשן יש מאין, אז די יש איז באשאפן געווארן פון כח אלוקי, פארוואס רופט מען אן אין? ווייל מען האט דערויף קיין השגה ניט, פאראן צוויי טייטשן, אין אינו מושג, און אין לא דבר, דאס איז ניט א זאך וואס מיר רופן אן א זאך. איז דאס רעדט זיך נישט וועגן הויכע מדריגות, רעדט זיך וועגן דעם כח אלוקי, דעם דיבור העליון, לבשר ממלא את הנבראים וואס איז מהווה די נבראים, איז אויף דערויף זאגט רופט מען עס אויכעט אן אין, עד כדי כך. אף על פי כן צוזאמען דערמיט שטייט אסאך מאל אין חסידות און אויך דא אז ממלא כל עלמין איז אן ענין וואס איז מושג אין שכל. סובב כל עלמין איז אן ענין וואס איז למעלה מהשכל אבער ממלא כל עלמין מושג אין שכל. וואס פאר א השגה. און שטייט אויכעט אז אומות העולם האבן געוואוסט פון ענין פון ממלא, פון סובב האבן זיי נישט געוואוסט. דאס איז נאר אידישע אמונה. און מען זאגט למשל אזוי, ס'איז א חילוק, פון וואנט פון וואנט הייבט מען אן, וואס איז דער יסוד? פון וואנט ווייסט סתם א מענטש שכל אנושי, נישט מ'רעדט נישט וועגן א אידן, מ'רעדט סתם שכל אנושי, חק, ווייסט אז ס'איז פאראן א אלוקה וואס ער האט באשאפן די וועלט. קודם כל זעט מען א וועלט, דאס איז די ערשטע זאך. און אפשר איז דאס דער קדמון. זאגט מען ניין. איז דא מ'זעט אפשר ס'דא מ'זעט אזויפיל חסרונות אין וועלט אז מ'קען נישט זאגן אז דאס איז דער התחלת העולם, דאס איז די אמת'ע מציאות. די ערשטע זאך איז ער איז א מורכב, יעדע זאך איז צוזאמענגעשטעלט פון עטליכע זאכן, יעדע זאך איז צוזאמענגעשטעלט פון די פיר יסודות אש רוח מים עפר. די אש גופא איז אויך מונח. וואס איז אזוי? אז מ'זאגט אז ער איז צוזאמענגעשטעלט פון אלע פיר זאכן, ס'הייסט אז אן, למשל אן דעם אש איז ער נישטא, ער קען נישט זיין, דארף זיין פון די פיר זאכן. פון וואס איז דער אש צוזאמענגעשטעלט? פון אלע דריי, פון רוח. איז דער אש צוזאמענגעשטעלט פון רוח, דער רוח איז צוזאמענגעשטעלט פון אש. וואס איז יע זיין מציאות? איז זיין מציאות עפעס א געוויסע זאך וואס איז ניט אש און ניט רוח און נישט דער זאך ניט זאך, און ער איז מהווה דאס. אדער מ'זאגט יעדע זאך זעט מען א הפסד. אויב הפסד זעט מען דאך דעם ניט וואס אין דער זאך. ווי קומט דער יא פון דער זאך? דא א כח צו מהווה. וואס איז אט דער כח? פרעג אויף דעם כח אויכעט, פון וואנעט איז ער געווארן? נאר וואס דען, דאס איז אזא מין סארט כח וואס אויף אים קען מען נישט פרעגן אזא מין שאלה. דאס איז א ענין פון אן אפשרי המציאות, פון א מחויב המציאות. אפשרי המציאות דער טייטש זאך, עס קען יא זיין און עס קען נישט זיין. און וואס איז פארוואס נישטא קיין פינפטער יסוד? ווייל עס איז ניטא. מיט וואס איז די פיר בעסער פון יענעם פינפטן? יענע איז ניטא און דאס איז יא פארוואס? ניטא קיין שכל ניט. דאס איז אויך געווארן. דאס איז ניטא און דאס איז ניטא. ס'איז דא אבער א זאך וואס איז בעצם דא. זיין פאראנענקייט באשטייט נישט אין דעם וואס קצת אביסל לשבר את האוזן, ס'איז נישט קיין משל אינגאנצן אבער פארט משל. פאראן א זאך א כלל שכלי. ס'איז דא א כלל שכלי אז צוויי מיט נאך דריי איז פינף. אזוי איז דער כלל. פון וואס באשאפן געווארן דער כלל? עס געקענט זיין, כ'מיין ווי מיר זעען דאס, עס האט געקענט זיין אז צוויי מיט נאך צוויי זאל זיין זעקס, און גראדע איז פיר. עס קען נישט זיין אנדערש. דאס איז נישט ווי מענטשן מיינען, דאס איז א זאך, עס קען נישט זיין אנדערש. דאס דארף מען שאפן, דארף מען ווערן, דער אמת איז ס'איז נישט אזוי, עס קען יא זיין, דער אייבערשטער האט אזוי געשאפן, אבער אבער אין אונזער רגש, ס'איז אזא מין זאך אז ס'איז בעצם פאראן, מען דארף נישט עס זאל עפעס זיין בפועל ממש. ס'איז נישט דער טייטש פארוואס דאס פיר, ווייל מ'האט שוין געפרואווט טויזענטער מאל, צוויי מאל און נאך צוויי און ס'איז געווען פיר. עס איז נישט שייך עס אנדערש. דאס איז א ענין חיובי אין אונזער רגש באווארן, ענין חיובי. פאראן ענינים, דאס איז דאך א ענין מדוד ומוגבל, ס'איז א כלל. פאראן אבער א אמת'ע מציאות, באשטייט נישט אין דערויף וואס בפועל ממש, עס איז נישט שייך עס אנדערש. וואס איז דאס פאר א מין סארט זאך ווער האבן מיר נישט קיין ציור. ווי מיר וועלן דאס אויסטייטשן ווערט דאך דאס שוין א הגבלה. און אזא מין זאך איז די זעלביגע שאלה פונקט ווי אש ניטא רוח ניטא, און אזא און אזא מין זאך איז אויך נישטא. ס'איז געווארן. וואס וואס איז יא דא בעצם וואס מען דארף נישט שאפן? ס'איז א זאך מען רופט עס אן אין. מען האט נישט קיין השגה נישט וואס דאס איז. נישט וואס דאס איז. און אט די זאך אויף וויפיל איז דאס פאראנען? דאס איז פאראנען אן א שיעור, ס'איז נישט שייך עס אנדערש. אז מ'זאגט א געוויסע זאך קען אזוי קען אז ס'איז נישט שייך עס קען נישט זיין אנדערש. ס'איז בעצם, מ'רופט אן בעצם דא. און אז די זאך איז בלי גבול, וואס דאס הייסט בלי גבול? ס'איז אויכעט די זעלבע זאך. עס האט געקענט זיין אז זאל זיך ענדיגן, זאל האבן הגבלה, און גראדע האט פאסירט אז ס'איז בלי גבול. ס'איז בלי גבול בעצם, ס'איז נישטא מיט דורך וואס, דורך ווען. און אזא, און דאס קענען מיר נישט תופס זיין. איז שטעלט זיך פאר, וואס א איד זאל זיך טראכטן וועגן דעם ענין ווען ווען זיך, און ס'וועט אויף אים פאלן א פחד פון אזא מין ענין וואס איז בלי גבול, ער פילט עפעס וואס דאס פון דעם האט ער מורא, ער פילט עפעס וואס צו דעם איז ער זיך משתוקק צו וויסן. אז ער פילט דאס איז דאס שוין עפעס, עפעס א געוויסע צו, עס קען נישט זיין אנדערש. דארף ער זיך גלייך באווארענען אז דאס וואס איך הער דאס איז שוין ווי ס'איז נתפס אין נתפס אין מיר. באמת. דאס איז בלי גבול דער מצוה וואס האט קיין הגבלות ניט, ס'איז בעצם ס'איז נישט שייך אנדערש. לאחרי כל זה, וואס איז דאס פאר א ענין וואס? דאס איז א ענין זאגט ער ס'איז א שטארקע א גרויסע זאך אן א שיעור וואס האט קיין הגבלות ניט, און דאס איז באשאפן און דאס קען באשאפן און האט באשאפן די וועלט. סוף כל סוף וואס איז דאס? ס'איז א ענין חיובי צו ענין שלילי? צו ענין חיובי? וואס? און זאגט למשל און צו די זאך איז גדול און גיבור און ס'נורא און ס'יכול אלסדינג. סוף סוף צו וואס צילט מען זיך? מען צילט זיך צו יעצט צו גארנישט, מען צילט זיך צו עפעס, נאר ס'איז אזא עפעס וואס מ'וועט קיינמאל נישט אפטייטשן. קען זיך מיט דאס איז התבוננות. ווייטער און שכל אנושי טראכט נישט מער, דאס איז עס. פאראן אבער א צווייטע זאך. פאראן וואס דאס ווייסן מיר, ווייסן מיר דאס בקבלה, און דאס איז אידישע אמונה, אז די אלע, דעם גאנצן ענין פון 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 מציאות, דעם גאנצן ענין פון נמצא, דאס האט דער אייבערשטער באשאפן. וואס איז ער אליין? ער אליין, ניטא קיין וואס, לית מחשבה תפיסא ביה. געענדיגט. צוויי ווערטער. און וואס דער טייטש לית מחשבה תפיסא ביה? נישט אזוי הויך, אזוי גרויס, אז מען קען נישט תופס זיין. ס'איז נישט, ס'איז נישט דער ענין בכלל. און ער האט באשאפן און מאציל געוועזן אט צו דעם, דעם ענין א גרויסן כח, א געוואלדיגן כח. איז דער געוואלדיגער כח, דאס איז, וואס איז דאס ניטא קיין וואס, אבער ס'איז א מציאות בלי גבול. וואס איז טייטש בלי גבול? נישט בלי גבול בפועל, עס איז נישט שייך באופן אחר. און דאס בדקות, דאס דקות, דער רבי האט אמאל אנגערופן, דאס איז שלילה מצד קוצר המשיג. אויב ער איז באשאפן געווארן, איז א געווארענע זאך, פארוואס זאגט מען ווייל ס'איז נישט שייך אנדערש? יעדע זאך וואס קדמה אליו ההעדר איז ער דאך א געווארענע זאך, אז ער איז שוין געווארן, איז ווי פאסט צו זאגן אז ס'איז נישט שייך אנדערש? ס'איז נישט קיין געווארן, מיר האבן נישט קיין אנדער אויסדרוק, מיר האבן נישט קיין אנדער אויסדרוק. נישט דאס איז דער אנהייב. דאס אלץ רעדט זיך דאך וועגן ווי ער שטייט, ווי ער האט זיך אליין מאציל געוועזן אין א ענין חיובי, וואס פאר דעם האט מען מער אויסגעדריקט זיך און וואס קומט אויס? אין אנדערע ווערטער. אין דער אין דעם ענין וואס פון וואס איז באשאפן געווארן א וועלט, אין דערויף האט זיך אויסגעדריקט זיין כח אדער ניט, דאס איז איין שאלה. אויב מען רעדט וועגן א ענין וואס ענינו איז סוף סוף עפעס א מציאות, נישט א מציאות וואס וואס קען יע זיין קען נישט זיין, א מציאות נישט שייכות באופן אחר, אבער וואס איז דאס? דאס איז א תנועה פון יע. און דער יע האט זיך אויסגעדריקט אין א געוויסע מאס, אויסגעדריקט זיך אין דעם וואס איז באשאפן געווארן א וועלט. אין דערויף ווערט ער ווערט ער נתלבש כביכול, אין דערויף ווערט ער נתפס. פאראן אבער דאס אלץ איז נאצל געווארן, זיך נאצל געווארן, ווי איז ער, נישט דאס איז דער אנהויב, ווי איז ער בעצמותו, ער איז מופלא פון אלץ, און דאס איז לית מחשבה תפיסא ביה. דער חוקר וועט אויך זאגן לית מחשבה תפיסא ביה, אבער ער מיינט עפעס אנדערש און א איד מיינט עפעס אנדערש. ער מיינט וואס דער טייטש, ס'איז אזוי גרויס אז אן א שיעור קען זיך, אן א הגבלה קען זיך נישט תופס זיין. דא איז נישט די ווארט ס'איז נישט קיין ענין, דאס איז לכתחילה נישט קיין ענין. במילא דאס קומט אויס אז מען וועט זאגן, וואו ווערט נתגלה, וואו ווערט אויסגעדריקט מער דער כח אלוקי וואס באשאפט עולם, אין דערויף וואס איז באשאפט פון העכערע נבראים אדער איז באשאפט פון נידעריגע נבראים? ס'דא חילוקים. אין דערויף וואס איז אין דערויף וואס איז באשאפן געווארן איז דארטן א דומם אויך מער א זאך. באשאפן געווארן חוץ כוכבים מזלות מלאכים נבראים דארט איז עפעס א גרעסערע זאך. השמים מספרים כבוד קל און וואס איז ארץ? דאך כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו לא ברא אלא לכבודו. פון דאס איז א נפקא מינה. ס'דא א כבוד וואס דאס איז שמים דאס פעלט אין ארץ זאגט עס נישט ארויס. און קומט אויסעט אז דער ענין אז דער ענין פון סובב דאס איז לאחרי אז מיר ווייסן שוין אז מ'מ. א שכל אנושי וועט קיינמאל נישט טראכטן וועגן זיך, וועט קיינמאל נישט איינפאלן. די גאנצע יסוד, וואס איז דער יסוד? דער יסוד זיינער, וויבאלד ס'איז באשאפן געווארן א וועלט, דארף זיין עפעס א כח. גוט, פיין. אבער וועט קיינמאל נישט איינפאלן, לאמיר טראכטן נישט על פי שכל. שכל וועט קיינמאל נישט איינפאלן. א איד ווייס אז ס'פראנען אז דאס איז א צמצום, דארף מען מדייק דעם לשון הרמב"ם, ער זאגט לידע שיש שם מצוי ראשון ממתיק לנמצא, בכדי באשאפן עולם ווי איז געווארן דער אייבערשטער כביכול אן ענין פון מצוי און מצוי ראשון, מצוי ראשון איז דאך העכער פון אלס, ממתיק כל הנמצאים, אבער הא גופא אויף דעם איז נתאמצק געווארן אן ענין פון מצוי ראשון. אבער טראכט ער בכלל נישט מצוי, עס פעלט אים, דאס קוועטשט אים גארנישט. איז דא אין דעם מאמר רופט ער אן, ממלא רופט ער אן א דבר הגלוי, רופט ער אן, סובב רופט ער אן מילתא דעבידא לאיגלויי, וואס הייסט מילתא דעבידא לאיגלויי? מילתא דעבידא לאיגלויי דאס איז לאחרי אז מ'איז זיך מעמיק אין דעם ענין פון אור המעלה, אז סוף סוף איז דאך דאס עפעס א תנועה חיובית, מוז מען זאגן, דאס הייסט אז דאס איז נאר א הארה, מוז מען זאגן אז ס'איז דא אור אין סוף וואס איז מופלא וואס ער איז דער מקור פון דער הארה. אבער סוף סוף וועגן וואס רעדט זיך דא? דא רעדט זיך אלץ וועגן א יחס צו וועלט. צו אין וועלט ברענגט ער זיך יא ארויס, צו אין וועלט ברענגט ער זיך נישט ארויס. ווייטער פאראן דער ענין פון עצמות אור אין סוף, וואס דאס רעדט זיך בכלל נישט קיין יחס צו וועלט. דארט רעדט מען נישט יא וועלט, נישט וועלט, יא פארשטיין, נישט פארשטיין, בכלל נישט דער גאנצער ענין. און דאס איז פונקט ווי עדות בפשטות. איז דאך עדות בפשטות דאס איז אויף וואס מען מעיד אויף א דבר הנעלם. אויף א דבר הגלוי איז דאך נישט שייכות קיין עדות, אלע זעען דאס. אויף א דבר הנעלם דארף מען אויך נישט קיין עדות. אויף וואס איז א דבר הנעלם? וואס דאס אין רוחניות הענינים וואס דורך מצוות איז מען ממשיך עצמות אור אין סוף. און דאס איז די דריי ענינים וואס איז דא אין מצוות. פאראן איז דער ענין פון משפטים און פון עדות און פון חוקים. אין יעדער מצוה איז פאראן אלע דריי ענינים. פאראן דער ענין. פאראן דער ענין דער טעם וואס איז דא אין מצוה. דער טעם וואס דא אין מצוה, דאס איז די כלי וואס דורך דעם איז מען ממשיך דעם אור הממלא כל עלמין, וואס איז מושג אין שכל. וואס וואס מושג זאל נישט זיין דארטן, אבער ס'איז פארט אן ענין פון מושג. פאראן דער ענין פון חוקים חקקתי גזירה גזרתי אין לך רשות להרהר, דאס הייסט ער הייבט אן צו מבטל זיין דעם שכל, אז שכל קען נישט נעמען. דאס די כלי וואס הערט זיך די כלי וואס איז דער ביטול העולם. דאס דאס איז דער ענין פון סובב. פאראן מצוה וואס איז ממשיך עצמות אור אין סוף. דא איז נישטא עפעס א זאך אין דער מצוה וואס דאס איז א כלי צו ממשיך זיין עצמות. דא איז ניטא ניטא קיין זאך וואס זאל זיין בדומה עפעס וואס מיט דעם צד איז אויך ניטא. אויף אור הממלא אז קענסט זאגן א תואר וואס דאס איז א תואר וואס מיר ווייסן ניט אבער דאס איז א תואר א ענין. אויף סובב קענסטו זאגן א תואר שלילי אז עס איז נישט קיין מציאות. אבער נישטא קיין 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 דמיונות נישט. און אויף דעם ווי אזוי איז א מצוה ממשיך עצמות אור אין סוף? פארוואס? ווייל דאס איז דעם אייבערשטנ'ס רצון, דאס אלץ. ס'איז זיין רצון ווי אין דערויף געפינט ער זיך. דאס איז די נקודה פון אפיקורסות. און דא. און דא פאדערט זיך א הסברה בנוגע די מעלה פון חוקים לגבי משפטים איז גרינגער צו פארשטיין, וויבאלד די משפטים, דער אמת איז דאך אז אלע מצוות זענען רצון העליון, נאר דען ס'איז נתלבש געווארן אין טעם, איז אז מ'רעדט בנוגע דעם ענין. דעם ענין פון ווי הייסט עס פון די מעלה פון חוקים לגבי משפטים פארשטאנדיג, אין משפטים איז דא א טעם, איז דער טעם מעלים אויפן רצון, אבער אין חוקים איז דאך נישטא קיין טעם. וואס פעלט דא? דא איז ניטא קיין זאך וואס איז מעלים אויפן רצון. אויף דעם ברענגט ער אז חוקים איז מלשון חקיקה. וואס מיינט חקיקה? ס'איז דא ס'איז דא חקיקה למעלה און דא חקיקה למטה. חקיקה איז דער טייטש, ס'איז דא, וואס איז דער חילוק פון כתב ביז חקיקה? כתב איז א זאך וואס מען גיט צו אויפן פאפיר, ס'איז דא פאפיר און מען גיט צו אויף דערויף, דאס איז כתב. חקיקה, ס'איז נישט קיין דבר נוסף, דאס וואס איז אנגעשריבן, וואס איז אויסגעקריצט דארטן, דאס איז נישט גענומען פון טינט, דאס איז פון דער זאך אליין. ס'איז בלשון דא איז דא א דבר נוסף על עצם דא איז נישטא קיין דבר נוסף. וואס איז דאס למעלה? אז מען זאגט עפעס א חכם א יודע א יכול א גיבור, ס'איז אלעס ריכטיג, דאס איז אבער נישט דאס, ער בעצם איז פשוט בתכלית הפשיטות. מען האט דא צוגעגעבן אז ער איז כך עלה ברצונו יתברך, ער זאל זיין אויך א חכם, זיין אויך א יכול, זיין א גיבור די אלע זאכן. איז דאס אבער א ענין וואס איז מיט כביכול צוגעגעבן אויף אים. וואס איז אבער דער ענין אז דו זאגסט נישט יכול און דאס זאגסט איין זאגסט איין ווארט. אלץ וואס דו ווילסט זאגן, אלץ וואס דו קענסט טראכטן, איז נישט דאס איז נישט דאס. דאס איז א ענין, דאס איז דארט נישט קיין ענין. דארט האסטו גארנישט נישט צוגעגעבן. איז דאס דער ענין פון חקיקה למעלה, אז דאס איז דער ענין פון כתר, ראשית הספירות איז חכמה, און דאס איז כתר, סובב, העכער פאר אן א ציור. דאס איז אלס די מעלה, דאס איז די חקיקה למעלה. וואס פועל'ט עס אין וועלט? שטייט אין מדרש חוקים שבהם חקקתי שמים וארץ. וואס הייסט חקקתי? געמאכט א קריץ אין וועלט. ס'איז א ביטול אין וועלט. וואו איז דא דער ביטול אין וועלט? מצד דעם ענין פון סובב. מצד ממלא, פארקערט, קענסט זיך עפעס פארשטיין. קענסט זיך עפעס וויסן. און די התהוות און די התהוות עולם ברענגט ארויס א געוויסע מאס. פון איין זייט איז אוודאי דאס איז גבול און דאס איז בלי גבול ס'איז אינגאנצן באין ערוך. אבער צוריק דורך דעם וואס איז דא ברענגט זיך ארויס זיין כח, ווי שטייט אין מדרש השמים מאבני דא מתגשש ביד גבורתו. און דא ברענגט זיך ארויס מער און ברענגט זיך ארויס ווייניגער. וויבאלד א וועלט ברענגט עפעס ארויס איז דאס נישט בטל לגמרי. אין עבודת האדם איז דאס. א איד קען וויסן אז יעדער יעדער רגע וואס ער עקזיסטירט ווייל דער אייבערשטער מהווה בכל רגע ורגע. זאגט יהי איז ער דא, זאגט הערט אויף זאגן יהי איז ער ניטא. איז זיין גאנצע מציאות נאר אויף דינען דעם אייבערשטן. דער אייבערשטער באשאפט אים בכל רגע און אן אים איז ער גארנישט. און צו וואס באשאפט ער אים? בשביל ישראל בשביל התורה. דער איד קיין עבירות וועט ער נישט טון. נישט נאר קיין עבירות נישט. ער האט שכל, און וואס נוצט ער דעם שכל? אויף איין זאך, אויף לערנען תורה. קיין אנדערע זאך עקזיסטירט נישט ביי אים. נישט די זאך, אנדערע זאכן אין וועלט עקזיסטירן, און נישט ער עקזיסטירט. די גאנצע מציאות פון שכל אויף לערנען תורה. די גאנצע מציאות פון אהבה איז אויף אהבת השם, פון יראה אויף יראת השם, פון די פיס אויף רגליים רצוא, דאס איז זיין מציאות. צוריק אבער איין זאך. וועסט אים פרעגן איין זאך, וואס איז א חשוב'ערע זאך, וואס זיין קאפ לערנט תורה אדער וואס זיין פיס גייט? די הימל וואס אין דיר אדער די ערד וואס אין דיר? שמים סב כבוד, זאג איך דאס איז חשוב'ער. איז דאס נישט קיין ביטול לגמרי, דאס איז עפעס א ענין. ממלא זיין ענין, און דער נברא וואס ווערט באשאפן איז אויך א געוויסער ענין. מה שאין כן חקיקה למעלה, נישט קיין תואר, נישט קיין ענין, אט דא ווערט געשאפן ביטול לגמרי. איז די חקיקה למטה קומט ארויס פון די חקיקה דלמעלה. דאס אלס איז אבער די מעלה פון חקיקה. מען וויל דאך אבער מסביר זיין ווי די חוקים איז נאך, ס'איז נאך נישט דער ענין פון עדות. אויף דעם רעדט ער דא דער חסרון פון חקיקה. לאחרי כל העילויים פון חקיקה, און דאך אז ס'איז נישט אז ס'איז נישט קיין דבר נוסף, אבער לאחרי כל העילויים, דאס מ'האט אויסגעקריצט אין דעם אבן, דאס איז נישט דער אבן ווי ער איז געווען פריער. פריער איז ער געווען אינגאנצן פשוט, און יעצט איז ער מצוייר און נוסף. ס'איז טאקע נישט קיין צוגעגעבענע זאך. אז דו מאכסט דו שרייבסט עפעס אן אויף אים מיט טינט, האסטו עפעס צוגעגעבן אויף אים. אז דו קריצט אים אויס דאס איז די אותיות פון אים אליין, נישט קיין דבר נוסף. אבער ס'איז א שינוי אין דעם אבן. וואס איז דאס דער חילוק פון סובב כל עלמין ביז עצמות אור אין סוף? עס איז ניט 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 די פשיטות וואס איז געווען פריער. וואס איז ניט די פשיטות וואס איז געווען פריער? אויף דעם לאמיר לערנען א הגהה. די הגהה 37. על דרך המבואר בכמה מקומות, אז זה שדווקא שם הווי' נקרא שם העצם, לפי שהוא בלי גבול כמו העצם ואינו דבר נוסף על העצם. די חילוק פון שם הווי' ביז אלע אנדערע שמות, יעדער שם ווייזט עפעס אויף א געוויסע זאך, שם קל בחסד, שם אלוקים בגבורה. פארוואס ווערט ער אנגערופן שם קל? ווייל ער איז א חסיד. פארוואס ווערט ער אנגערופן אלוקים? ווייל ער איז א גיבור. האסט כביכול עפעס צוגעגעבן אויף אים. אז דו זאגסט אבער אז ער דער גילוי איז אויך בלי גבול, איז נישט קיין דבר נוסף. איז דא שטייט דער ענין די מעלה פון שם הוויה לגבי אנדערע שמות. ולהעיר, אז מ"ג מצטרף שם, דאס איז דאס איז בדוגמת גוון לבן שהוא גוון עצמי. יעדער קאליר איז א צוגעגעבענע זאך, פאראן די זאך און פאראן וואס פאר א קאליר דאס האט. און דא א סיבה פארוואס די זאך איז רויט, די זאך איז שווארץ, די זאך איז גרין, איז דא א סיבה אויף דערויף. ווען מ'זאל אראפנעמען די אלע סיבות, וואס וואלט געווען יעמאלס? וואלט יעמאלט געווען ווייס. וואס איז ווייס? ווייס איז נישט קיין ציור. אין ווייס גופא, אמת'ער ענין פון ווייס איז שטייט, שטייט אזוי ווי קריסטאל שטייט, אזוי ווי פשתן. דאס איז בכלל נישט נישט קיין ציור. אבער אפילו די ווייס וואס מיר זעען דא איז אויכעט פשיטות. אויף א ווייסע פאפיר קענסטו אנשרייבן וועלכע קאליר דו ווילסט. יעדער קאליר איז איין קאליר מנגד צו א צווייטע. גרין, רויט, שווארץ דאס איז איינער מנגד צו א צווייטע. ווייס און ווייס דאס איז נישט געגעבן קיין ציור נישט. ווייס קענסט שרייבן דא וואס דו ווילסט. איז דאס על דרך ווי קריסטאל, ס'איז נישט קיין ציור, איז דא נישט קיין דבר נוסף. שם הוויה, דערפאר ווערט אנגערופן שם הוויה שם עצם, אויף וואס ווייזט אלע שמות ווייזן אויף א געוויסן ענין וואס אין אים, נישט אויף זיין עצם, שם הוויה ווייזט אויף זיין עצם. ממילא וויל איך אבער אויספירן, ובליקוטי אחרא שטייט אז א חילוק בין אותיות החקיקה ואותיות הכתב איז קרוב לחילוק שבין גוון לבן לשאר גוונים. אויב מען קוקט ווי דער רבי מאכט עפעס א חשבון אז וויבאלד עס שטייט. אויף שם הוויה שטייט אז דאס איז בלי גבול כמו עצם שם הוויה. און אט דאס שטייט און דאס איז בדוגמת גוון לבן שטייט, און גוון לבן דאך איז אזוי ווי חקיקה, און במילא כאפט עס זיך חוקים מלשון חקיקה. ס'איז נישט סתם א פשעטל, א חשבון, ס'איז נישט קיין חשבון. נאר ער זאגט דא קרוב. אז די חקיקה דאס איז קרוב צו די גוון, ס'איז נישט די גוון לבן. וואס איז די חילוק? גוון לבן איז פשיטא נישט קיין ציור. לאמיר זיך אויסמשל'ן אזא מין זאך. אימיצער וועט פרעגן וואס איז דער טייטש ווייס? ער האט קיינמאל נישט געזען קיין ווייס. ער האט געזען מער נישט ווי רויט, גרין, פארשידענע קאלירן. וואס איז ווייס האט ער קיינמאל נישט געזען. מען הערט מענטשן רעדן אויף ווייס, וואס איז דאס אזוינס? וואס קען מען מסביר זיין? צום זאגן ווייסט וואס דאס איז? ס'איז אזא מין זאך וואס איז קיין ציור ניט. קענסט שרייבן אויף דערויף אלע קאלירן. ס'איז ניט אזוי ווי רויט גרין, רויט גרין איז א סתירה איינס צו די צווייטע, דא איז ניט קיין סתירה, דא דא קיין ציור ניט. ס'איז א ריכטיגער ענטפער וואס מ'האט אים געגעבן צו ניט? ניין. וואס הייסט ניין? ס'איז יא ריכטיג אבער ס'איז ניט ריכטיג. צו דען דאס איז דער טייטש ווייס? בשעת מ'רעדט מיט א מענטש וואס האט קיינמאל קיין ווייס נישט געזען. ס'איז כאילו צו זאגן, אין ווייס און גוון לבן דא צוויי זאכן. פאראן די זאך ווי ער איז בעצמותו, די זאך פאר זיך, און פאראן ווי דאס איז ביחס צו א צווייטע זאך, ביחס צו אנדערע קאלירן. אוודאי, ס'איז א ריכטיגער ענטפער לכאורה, דאס דער ענטפער ווי ס'איז ביחס צו אנדערע קאלירן. וואס דאס ווייס איז אזא מין סארט זאך וואס איז קיין ציור, קיין ציור קיין סתירה נישט דאס און ס'קען מקבל זיין אלע ענינים אלע אופנים. אבער דאס איז ווייס וואס זיך מתייחס צו צו אנדערע זאכן, זיין יחס צו אנדערע זאכן באופן כזה, אבער צו דען דאס איז דאס. אז מ'רעדט וועגן סובב כל עלמין. אויב דו ביסט מסביר, ביסט מסביר א נמשל אזוי, ממלא איז דאך א ענין וואס האט עפעס א געוויסע געוויסן תואר, פראן, פאר מצוי ראשון, חכם, גדול, גיבור, זאגט עפעס, סובב איז אבער א ענין, עולמות ברענגען אים נישט ארויס, האט קיין שייכות נישט, און לגבי אים איז אצילות און עשיה בשווה. אט דאס, אט דאס איז דער אין סוף, וואס לגבי אים איז כל העולמות בשווה. דאס איז דאך ווי ער שטייט ביחס צו עולמות. דאס איז א ירידה. ס'איז פארט א שינוי. דער חילוק פון סובב לגבי ממלא איז א חילוק פשוט אז דאס איז כמו העצם, דאס איז נישט כמו העצם. דאס איז עפעס א תואר און דאס איז נישט כמו העצם. אז מ'זאגט אבער דעם חילוק פון סובב ביז עצמות אין סוף, ווען נישט דער טייטש אז דאס איז פשט, דא איז נישט קיין ענין דא איז נישט קיין ענין, דא איז אבער ער ברענגט זיך ארויס אט אין דעם וואס איז נישט ענין. עצמות אין סוף וועט מען נישט זאגן אז אז עולם קען אים נישט נעמען. מען וועט נישט זאגן אז לגבי אים לגבי אים איז אצילות ועשיה בשווה. לגבי אים רעדסטו ניט, שווייג. דארף ניט, ניט דער ווארט זאג אזוי צו זאג אזוי. איז וואס איז דאס א ירידה? איז דאס איז וואס קומט אויס יעצט? אז אין חקיקה, די מעלה פון חקיקה איז קרוב צו די מעלה פון גוון לבן. מען רעדט אזוי גוון לבן נישט ווי ס'איז ביחס צו אונז, נאר מען רעדט וואס איז דער חילוק פון גוון לבן ביז ביז די זאך אליין. גוון לבן איז נישט נישט בנוגע צו עפעס אנדערש. מה שאין כן חקיקה, גוון לבן איז נישט קיין, אוודאי, גוון, אז מען רעדט וועגן דעם, וועגן גילוי, גילוי איז נישט דער עצם. אוודאי, שם הוויה איז אויך נישט דער אייבערשטער אליין, מען זאגט עפעס א שם, א נאמען. ס'איז אבער נישט קיין נאמען וואס איז ביחס צו עפעס אנדערש, דאס איז שם העצם, דאס איז א נאמען, א נאמען בנוגע אים אליין. און אויף דעם קיין ווערטער נישטא, זאגן ווערטער לית מחשבה תפיסא ביה קען מען אויך נישט. על דרך ווי ער ברענגט פריער פון תניא. אז מען וועט זאגן אויף א סברא שכלית, וועט מען זאגן, ס'איז אזוי איידל אז מ'קען נישט פארשטיין, ס'איז נישט שייך צו טאפן, כ'מיין אז מ'קען נישט טאפן. מ'וועט שוין זאגן אזא מין זאך, ס'קלאפט נישט ס'הערט. אויב אויף ריח, אויף א קול קענסטו זאגן, ס'איז בגדר מקום גשמי, און אף על פי כן דאס איז אזוי איידל אז מ'קען נישט טאפן. אבער אויף שכל קען מען דאס שוין זאגן. און וואס איז נפקא מינה? זאגסט אז מ'קען נישט טאפן. אבער ניט ווען קענסטו זאגן אז מ'קען נישט טאפן ווען ס'שטייט שוין אין א ירידה, א ירידה ביחס צו שכל. אבער ער אליין איז טאקע נישט דער שטייט ביחס צו שכל. איז דער ענין פון חקיקה איז קרוב צו גוון לבן. גוון לבן איז אויכעט מערניט ווי א גילוי, דו זאגסט אז עס איז ווייס, זאג אז ס'איז דורכזיכטיג, ווי מ'רופט אן קריסטאל. דאס איז נישט דער עצם, דאס איז אור, עס איז גילוי. אבער דאס איז א גילוי ניט א גילוי ווי ער דאס אלץ. ווען ס'וואלט נישט געהאט קיין קאליר ניט קען מען נישט זען, ס'איז אן אנדער מעשה. אבער וואס זעסטו דא אז די זאך ווי זי איז, ס'איז שם, די גאנצע ענין פון שם א נאמען איז ביי דעם, פארוואס גיבט מען בפשטות א נאמען? וואס פעלט דעם מענטש ער האט נישט קיין נאמען? דאס גיט אז ווען מ'רופט אים אז מ'קען רעדן וועגן אים, אז נישט קען מען נישט רעדן. אבער וועגן וואס רעדסטו? דו רעדסט דיר נישט צו זאגן אז ער איז א פראן א שם התואר, חכם, גיבור, פראן נישט קיין שם התואר. נאר דו ווילסט זאגן שלילת התואר, דאס ביחס צו עפעס אנדערש. דאס איז גילוי כמות שהוא, מה שאין כן זאגט חקיקה, אין חקיקה איז דא א שינוי, דאס איז דער וואס טאקע נישט צוגעגעבן צום אבן, דאס איז אבער א ירידה אין דעם אבן, ער איז נישט אזוי ווי פריער. איז דאס איז די הסברה די מעלה פון עדות על גבי חוקים, אדער די מעלה וואס דו זאגסט פון אז ס'איז דא גילוי עצמות אין סוף, כאטש ס'איז מערניט ווי גילוי הארה, לגבי דעם ענין פון סובב. סובב איז דער טייטש ווי דער אלוקות שטייט בגילוי ביחס לעולמות, ער איז סובב כל עלמין, אלע עולמות רינגלט ער ארומעט, ס'הייסט ער רינגלט ארומעט, זיי קענען אים נישט ארייננעמען, זיי ווערט ער נישט נתגלה, און ממילא ער פילט זיי אנעט, אין זיי ווערט ער נתלבש, אין סובב עולמות קען, אין עולמות זאגט ער זיך נישט ארויס. אבער אף על פי כן, הא גופא ער זאגט זיך נישט ארויס, האט עס עפעס א שייכות. אויף א סברא שכלית וואס שוין זאגן אז מ'קען נישט טאפן. איז דאס דער ענין פון עצמות אין סוף, ס'איז גארנישט מתייחס צו עולמות שלילה, און דאס נעמט מען דורך די עצם המצוה, און דאס איז דער חילוק. דורך דעם טעם וואס אין די מצוה איז דאס א כלי צו אור המעלה, דורך דעם ניט וואס אין די מצוה די חוקה חקקתי גזירה גזרתי אין לך רשות לערער, דאס איז די כלי צו און עצמות, דאס איז ווייל אין דאס איז דעם אייבערשטנ'ס רצון, מער גארנישט. אבער על כל פנים, אויף צו מאכן גרינגער צו פארשטיין, ווי אף על פי אז דאס איז בלי גבול כמו העצם, און אף על פי כן דאס יא איז דאס שוין נישט דאס ווי דער עצם, אויף דעם ברענגט ער חוקים לשון חקיקה, וואס אין חקיקה זעט מען די ביידע זאכן, מען זעט אז חקיקה האט גארנישט צוגעגעבן, און ס'איז ממש כמו העצם, און דאס איז אבער א שינוי די, דאס איז די אבן ווערט זיך ווערט געווארן א ירידה. וויפיל איז דער זייגער שטעל? 10:35. לערן נאך א שטיקעלע. נמשיך זיין. ויש לומר אז עיקר עניינם של המצוות הוא שהם עדות. המשכת עצמות אור אין סוף. דאס איז דער עיקר ענין פון מצוות. ענין החוקים והמשפטים דמצוות, המשכת אור הסובב ואור הממלא הוא, ווייל הכוונה בהמשכת עצמות שעל ידי המצוות הוא שההמשכה תהיה בגילוי. און כיוון שעצמות הוא למעלה מגילוי, איז לכן הגילוי דהמשכת עצמות עדות דאס על ידי אור הסובב ואור הממלא דחוקים דורך גילויים. וזהו שהסדר דג' ענינים אלו הוא עדות חוקים ומשפטים. בתחילה הוא ענין העדות המשכת העצמות, אחר כך בכדי שההמשכה תהיה בגילוי איז על ידי הגילוי דאור הסובב שנמשך על ידי ענין החוקים שבמצוות. דאס איז אבער א גילוי נישט אין פנימיות, אין מקיף איז דאס דאך א זאך וואס עולם נעמט ניט, ואחר כך בכדי שהגילוי יהיה בפנימיות איז דאס על ידי הגילוי דאור הממלא וואס נמשך על ידי ענין המשפטים שבמצוות. ועל פי זה יש לומר, ער ברענגט דאך פריער אין וואס באשטייט די שאלה פון דעם חכם. ברענגט ער צוויי ביאורים. איין ביאור אז ער זאגט אתכם, וואס מיינט וואס וואס מיינט ער מיטן ווארט אתכם? נאך מתן תורה, די מצוות פאר מתן תורה פארשטייט ער, אבער די עניינים נאך מתן תורה איז פריער געווען די עניינים רוחניים, כוונה, רגש, דאס איז שוין ממשיך אלוקות, אבער מעשה המצוה וואס פאר א ענין איז דאס? זאגט אתכם נאך מתן תורה, די איין ביאור. א צווייטע ביאור ברענגט ער אז די שאלה איז וואס דער ענין פון עדות חוקים ומשפטים. דער ענין פון מצוות איז איין זאך, מצוות איז דער ענין פון דעם אייבערשטנ'ס רצון, מאי נפקא מינה צו ס'איז יפה טעם אמיתת טעם מר טעם מאי נפקא מינה. ברענגט ער צוויי ביאורים, וואס אין פשטות איז דאס צוויי באזונדערע ביאורים האט נישט קיין שייכות, און אז מ'רעדט דעם ביאור אז מ'רעדט דעם ביאור פון. פון וואס פאר א ענין איז דא אין גשמיות, און וואס פאר א ענין איז דא אין התחלקות עדות חוקים ומשפטים, צוויי באזונדערע שאלות. דער רבי נעמט פון די ביידע ביאורים מאכן איין ענין, און זאגט אזוי, ער נעמט טיפער די שאלה, אין פשטות לערנט מען וואס די שאלה, וואס די שאלה וועגן מעשה, די שאלה איז ווייל ער פארשטייט נישט ווי דורך א פעולה גשמית זאל ממשיך זיין אלוקות. רוחנית פארשטייט א פעולה רוחנית יא, נישט דורך א פעולה גשמית. דאס דאס פארשטייט נישט דאס איז ביי אים די שאלה. מען רעדט זיך וועגן מצוות, דעם אייבערשטנ'ס רצון. ס'איז נישט וואס איז נוגע צו יעדער כלי, נישט ביי אים פארשטייט ער אז גשמית איז א ענין, דעם אייבערשטנ'ס רצון. די שאלה ביי אים אן אנדערע, ס'איז דא המשכת העצמות ס'איז דא גילוי העצמות. איז אז מ'רעדט וועגן המשכת העצמות, פארשטייט ער פארקערט, אז מעשה איז דאס די העכסטער ענין וואס קיינע קרבנות קענען נישט נעמען. און דאס איז א מעלה וואס נאך מתן תורה איז געווען ביי די מצוות אין גשמיות נישט ווי פאר מתן תורה געווען ביי די אבות רוחניות. ווייל פריער האט זיך געהערט אלס די עניינים וואס האט עפעס א שייכות צו וועלט, שייכות די בריאה. איז געווען רוחניות, פארקערט די המשכת העצמות אין גשמיות די המשכת העצמות. די שאלה ביי אים אבער אנדערע, די כוונה, מען רעדט דאך נישט סתם וועגן המשכת העצמות, מען רעדט וועגן גילוי העצמות. והא ראיה מען רעדט וועגן גילוי העצמות, אז מען רעדט וועגן גילוי, זאגט זיך פאראן עדות חוקים ומשפטים. וואס איז דער חילוק פון די און די מעשה המצוה איז אלס די זעלבע זאך, און המשכת העצמות פון אלע דריי די זעלבע זאך, נאר וואס דען דו רעדסט אין די כוונה. אין דער אין די פארבונד מיט גילוי העצמות, אין גילוי העצמות, דארט אין וואס וואס האט דאס פאר א שייכות צו מעשה, צו גילוי העצמות, דאס פרעגט זיך. זאגט ער על פי זה יש לומר, אז זה שמשמע בתחילת המאמר. אז שאלת הבן חכם עדות חוקים ומשפטים, אז ווייל כיוון שכל המצוות הם ציווי השם, למה הן נחלקות בעדות חוקים ומשפטים, איז דאס גם להביאור. ובהמשך המאמר, אז שאלת הבן חכם איך נמשך גילוי אלוקות על ידי מצוות שלאחר מתן תורה וואס עיקר המצוות תהיה בפועל, איז אויך דעמאלט ביידע צוזאמען בענין הוא זה שעל ידי מעשה המצוות נעשה המשכת אלוקות אין זה פלא מכיוון שהמצוות הם רצון הקדוש ברוך הוא. שאלת הבן חכם היא על זה וואס על ידי מעשה המצוות נמשך גילוי אלוקות. וואס אין הגילוי דאס שייך לכאורה לעבודה רוחנית ולא לעבודה גשמית. איז לכן אומר, מה העדות החוקים והמשפטים ולא מה המצוות וכיוצא בזה, ווארום זה שעל ידי המצוות איז המשכת אלוקות, דאס איז מצד הנקודה המשותפת שבכל המצוות בשווה, וואס איז די נקודה זיין ציווי ורצון הקדוש ברוך הוא. און זה שהמצוות נחלקים בסוגים, עדות חוקים זה בנוגע לגילוי המשכה, בעדות המשכה בהעלם, בחוקים המשכה איז בגילוי באופן דמקיף, בנוגע למשפטים בגילוי בפנימיות. איז שאלת הבן חכם מצא חוקים ומצוות ועל כן נאסרו אז המצוות אשר ציוה ועל כן נאסרו לאחר מתן תורה, וואס עיקר ציווי בפועל ענינם איז המשכת אלוקות, איז וואס דא עדות חוקים ומשפטים, דער חילוק דעדות חוקים ומשפטים בענין הגילוי. איז דאס ביי אים די שאלה. אז מען רעדט אין דעם ענין פון גילוי המצוות. ווי איז מעשה פארבונדן מיט דעם ענין פון גילוי אלוקות? דאס איז די שאלה. איז א תשובה עבדים היינו לפרעה במצרים ויוציאנו ממצרים, אז במתן תורה וואס היה לאחרי הקדמת גלות מצרים ויציאת מצרים, ניתן הכח אז על ידי מצוות מעשיות ימשיכו המשכת הכי נעלית, וגם אז המשכה שלמטה מזה תהיה בגילוי. ביידע זאכן. נישט נאר מתן תורה האט אויפגעטון אז דורך מעשה קען מען ממשיך זיין, נאר אז דאס ברענגט אויך די גילוי. לפועל איז דאס דורך חוקים ומשפטים. אבער די עצם ענין, די עצם ענין פון גילוי, ווייל עס האט אויפגעטון מתן תורה, און זה אין מעשה. וזהו ויצונו הוי' לעשות כל החוקים האלה לראות אותיות ראיה, וואס לייגט ער צו ראיה כמו שבמאמר? אז בהמשכה שעל ידי עשיית המצוות ויצונו גומר לעשות יהיה בגילוי עד לאופן של ראיה. און עיקר הגילוי המשכה תהיה לעתיד לבוא שאז תהיה הראיה בדרגות הכי נעלות ועד ליראה אותיות ראיה ראיית הוי' אלוקינו ראיית מהות אין סוף ברוך הוא. נו, דאן גענוג אויף היינט. וואס מתן תורה האט אויפגעטון אריינגעבן א כח אין מעשה המצוות אז דורך דעם זאל זיין אפילו די גילוי פון די עניינים נישט נאר די המשכה. למעשה די מתן תורה איז דאך געווען נישט נאר די מעשה, מתן תורה איז געווען סיי די גשם סיי די רוח, אלעס האט מען געגעבן דעמאלטס, די רוחניות האט מען אויך איבערגעגעבן דעמאלטס, פארדעם איז געווען א אינו מצווה ועושה, ער האט זיך מתבונן געווען, אבער די מצוה פון התבוננות און די אמת'ע פארשטאנד אין מתן תורה האט מען געגעבן אלעס. ער פרעגט נישט אויף די אויף די התבוננות, ער פרעגט אויף די מעשה פרעגט ער. גוט אבער אבער אויף די מצוות וואס מען טוט היינט, א איד לייגט תפילין, און האט נישט געלערנט נישט קיין חסידות און נישט קיין מדרש, און ער ווייסט נישט די גאנצע מעשה. איז דאס דאס נישט דאס די המשכה איז דער גילוי עצמות. פרעגט ער ווי איז דורך מעשה דאס דער גילוי. אבער אבער די אמת, איך רעד נישט וואס ער פרעגט, אבער די אמת לאמיתו איז אז ביי מתן תורה האט מען געגעבן סיי די מעשה און סיי די ריעותא דליבא, אלעס האט מען דעמאלטס געגעבן, און פארוואס די מעשה איז לפועל מער? איז די מעשה איז אז די מעשה איז ממשיך גילוי צו נישט? יא, אבער פארוואס ווי אזוי? וואס? ווייל ביי מתן תורה דאס איז די חידוש פון מתן תורה, איך הער. אקעי. אבער מתן תורה האט זיך געגעבן די חידוש אויף אלעם, נישט נאר אויף די מעשה. מען רעדט נישט יעצט וואס מתן תורה האט אויפגעטון אין הונדערטער עניינים. מען רעדט וועגן דעם ענין פון מעשה וואס מתן תורה האט אויפגעטון. דער חכם פרעגט די שאלה, אבער אמת לענין וואס דער ענטפער? די מעשה. גוט ענטפער גוט. אז די מעשה האט די מעשה האט אויפגעטון דעם גילוי, דאס ענטפערט מען אים. אבער אבער די אמת איז דאך אז אלעס דארף דאך אויפטון, אויף וויבאלד ביי מתן תורה האט מען גע. ער האט א קשיא אויף די מעשה. יא. אבער די אונז ווייס מיר דאך אז ביי מתן תורה, אונז זעמיר, איך בין נישט קיין חכם, איך ווייס אבער ביי מתן תורה האט די אייבישטער געגעבן אלעס, נישט נאר די מעשה. ער פרעגט אבער דעם ווי די מעשה די מע. נאכאמאל זאג זיך. ניט ער ניט ער פרעגט ווי די מעשה, דער מעשה אליין איז ממשיך גילוי אדער ניט? אבער נישט נאר מעשה, פארוואס נאר, גוט איך פרעג א אנדערע שאלה, איך פרעג נישט וואס די חכם פרעגט, איך פרעג א אנדערע שאלה. נו. לאחר מתן תורה, ביי מתן תורה האט די אייבישטער אוועק געגעבן אלעס, איז פארוואס אחר ככלות הכל פארוואס די מעשה איז מער ממשיך ווי די ווי די מער ממשיך גילוי. ניט מער ממשיך המשכה. וואס איז ממשיך איז קיין פלא ניט. ווייל דאס איז רצון הקדוש ברוך הוא, מ'האט געלערנט פריער. און פארוואס גילוי מער ממשיך מעשה? אט דאס פרעגט ער. און דאס איז טאקע א נייער אויפטו אין מתן תורה, אז מעשה זאל אויפטון גילוי. מיט התבוננות, אין דעם איז גארנישט צוגעקומען ביי מתן תורה. דורך התבוננות, דורך אלע זאכן, דורך חוקים, דורך משפטים, אבער די עצם ענין, די עצם מעשה, דאס איז דער עיקר ענין וואס טוט אויף גילוי איז די עצם מעשה. פארוואס? אויף פארוואס איז דאס מתן תורה? אקעי, דאס איז א עילוי, א נייע עילוי אין די מעשה. א דוגמא, ס'איז לעולם אם דאס דעם תורה מצוות שלא לשמה, או שמתוך שלא לשמה בא לשמה. ווי אזוי מתוך שלא לשמה בא לשמה? ניט צו טון אן אנדערע זאך. אט די מעשה, דער לימוד התורה וואס ער לערנט איז גאר מיט פניות גאר. ניט נאר צו האלטן ביי די דרגה ביי יענע דרגה, ער לערנט גאר כל מה שכדי שיקראו אותו רב. איז די מעשה טראגט אין זיך אזא מין סארט ענין אז ס'האט קיין הגבלות ניט, און ס'האט אין זיך הן דעם ענין פון עצם און הן דעם ענין פון גילוי. אט איז פשוט די עצם מעשה. און דאס האט אויפגעטון מתן תורה. א נייער הבנה אין דעם ענין פון מעשה. אז מעשה איז ניט נאר וואס מעשה ממשיך עצמות, ס'איז אזא מין סארט ענין וואס סוף סוף ברענגט עס ארויס זיך בגילוי. לפועל ממש, אוודאי דארף ער תשובה טון, אז ניט ווי אזוי בא לשמה סתם אין די וועלט אריין. דאס איז דאס איז דורך דורך עניינים פון רוחניים. אבער וואס איז דאס אז די מעשה לכתחילה באופן כזה אז זי האט קיין הגבלות ניט און זי שטייט זיך אין גילוי. דאס איז דער אויפטו פון מתן תורה.